Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртсене вырнаҫтарма пуҫланӑ. Сакӑр ҫемье сӑнав поселокне куҫма килӗшнӗ. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Тин кӑна эпир Ҫӗрпӳрен таврӑнтӑмӑр. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче пурӑнакан Ольга Иванова инкек пулнӑ куна паянхи пек астӑвать. Ирхи 5 сехет иртсен хӑрушӑ сасӑпа вӑраннӑ вӑл. Ырӑ мара сиссе урама васкаса тухнӑ. Инкек хыҫҫӑн тӑванӗсем патӗнче кӗтес тупнӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттер парасси ҫинчен пӗлсен питӗ хӗпӗртенӗ. Унччен 68 тӑваткал метрлӑ хваттерте пурӑннӑ вӗсем. Хальлӗхе вара икӗ хут пӗчӗкреххинче тӗпленме тивет. Куншӑн Ивановсем пӗрре те кулянмаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли пурӑнма кӗтес пурри теҫҫӗ вӗсем. Пурте пур енчен те, администраци енчен, район енчен, правительство енчен, пур енчен те пулӑшу. Пире хурлӑхра пӑрахса хӑвармарӗҫ. Ял, ял-йышсем те питӗ пулӑшрӗҫ. Ҫавӑнпа ман вӗсене тав тупӑш калас килет. Ҫӗре ҫитичченех пуҫ таятӑп эп вӗсен умӗнче. Пире йывӑр вӑхӑтра никам та айккинче тӑрса юлмарӗ. Сӑнав поселокӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнма сакӑр ҫемье кӑмӑл тунӑ. Тӑваттӑшӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ та ӗнтӗ. Ыттисем ҫак кунсенче килсе тӗпленме шутлаҫҫӗ. Кунта пурӑнмалли условисем япӑх мар. Обой ҫыпӑҫтарнӑ, вӗри тата сивӗ шыв ӗҫлет. Пӳлӗмсем ӑшӑ. Туҫи ялӗнчи Октябрь урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта 1985 ҫулта хута янӑ пулнӑ. 18 хваттерте 44 ҫын пропискӑра тӑнӑ. Нумаях пулмасть хваттерсене газпа хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Шел те, кунта пурӑнакансем ҫав ырлӑхпа нумай усӑ курайман. Январӗн 15-мӗшӗнче сирпӗннине пула 18 ҫемье хваттерсӗр юлнӑ. Малтан тав сӑмахӗ калас килет пӗтӗм службӑсене, МЧСсене ӗнтӗ, пожарный службӑсене, врачсене, скорый помощь врачӗсене пурне те вӑхӑтра килсе ҫакӑн пек инкек вӑхӑтӗнче пулӑшнӑшӑн темелле пӗтӗм ял халӑхне пулӑшнӑшӑн строительный организацисене вӗсем пурте укҫасӑр ҫав вӑхӑтра пулӑшу предоставлять тунӑ техникине те, кранӗсене те, домне салатнӑ ҫӗре те малтанлӑха веҫ укҫасӑр пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Унсӑр пуҫне паянхи кун, паянхи ир тӗлне ӗнтӗ 213 пин благотворительный счет уҫнӑ пӗр лицевой счет, унта 213 пин килне те пӗр ӗнтӗ паянхи кун. Инкеке лекнӗ ҫынсене чи малтанах вӑхӑтлӑха ача садне тата шкула вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑрмалли вырӑнсемпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ инкеке лекнисене пулӑшма тумтир пухнӑ. Синкерте вилнӗ икӗ ҫыннӑн ҫемйисене пӗрер миллион тенкӗ укҫа панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫуртра пурӑнакан тата 44 ҫынна алшар пин тенкӗ куҫарса памалла. Взрыва пула шар курнӑ ҫурта ҫӗнетме май килмен. Ҫавӑнпа ҫак вырӑнтах ҫӗннине тума йышӑннӑ. Унӑн никӗсне ҫитес эрнере ярӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫурта октябрь уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлемелле. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Строительсем кунне 9 сехет ӗҫлеҫҫӗ. Канмалли кун та ҫук вӗсемшӗн. Ӗҫлеҫҫӗ кунта паян пирӗн 10 техника еннелле 20 ҫын специалистсем. Ну, укҫа-тенкӗ енчен паян пирӗн задержка ҫук, техника енчен тоже. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва район администрацийӗпе правительство та, республика Пуҫлӑхӗ те сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа шар курнӑ ҫынсем стройкӑри ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленессе шанаҫҫӗ. Кӗркунне ҫӗнӗ пӳрте пурӑнмашкӑн куҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.